Já, ansi skemmtilegt lag hann frá hljómsveitinni Vök sem að vann músindurinnur en ég var að segja það allir á Facebookinu mínu, það allir að deila sömu síðinu og þetta komur óvart það komur ljós blæti sem ég bjóst ekki við að megin þorri vina minna með og það blæti fyrir svo kvöldu dýra klámi og það allir að deila þessar síðu og ég hafði upp á fósbraka síðunar það hendur Bjarki, blessaður Blessaður Hvað segja menn? Ég segja fínt Já, ekki? Jú Já, hérna Já, þú stendur á baku þessa síðu, dyraklám.is. Já. Og ég bara svona forutin að vita bara svona hver sagan á baku dyraklámið Já, þetta nú þannig að ég fatt af þessu fyrir nokkrum árum. Já. Og fannst það rosalega fyndið að fólk kannski sem var að leita sér að dyraklámi myndi farin á dyraklám.is og fengi það bara helling af klámi hurðir. Já, nákvæmlega. Ég komis aldrei í hérna, loftið bara... Gerði það aldrei, en svo var ég að segja einhvern félagum mínum um daginn og þegar ég fannst að það fyndi að þeir keyptu léni fyrir mig. Já, ok, þannig þetta er samvinnu verkefni. Já, já, og svo komið þeir náttúrulega með hugmyndir og kontributuðu hérna. Já, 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 og þeir eru, ég sé, ég fór inn á þetta, þetta var örgulega nýjóttna, sko, það var einhver að deila þessu og þarna, svo eru ennþá fleiri búin að deila þessu núna og það bætast við hurðir alveg reglulega. Já, já, já. Við erum að hoppa bara hugmyndir frá alls nátti. Já, hef fólk að koma með hugmyndir að dyrum? Já. Já, ok. Og kemur þetta að þeirra óvart svona hvað fólk að fólk skuli líta á hurðir á þennan hátt? Mér veit það mjög fyndi. Ég byrjaði að deila þessu með nokkrum vinum mínum sko og þeir fóru að deila með vinum sínum og svo er ekkur síður byrjaði að Facebook síður byrjaði að deila þessu og svona og hérna og svo... Bara þegar að leiða kvöldi, þá var bara fólk búið að byrja að tala við baka við mig, bara já, ég sá þetta aðan. Þannig að þetta var komið að byrja að koma svona hring og svo bara þetta alveg búið að springa og maður bara, vau, wow, það ekki smá. Á bara örskum tíma. Já, það ekki smá, sko. Það hérna, ég, þess að þetta í fyrra dag, klukkan 10:30, þetta ég síðan í lofti, byrjaði að dela með vinnum mínum og það bara, eftir nokkra tíma, það var bara klukkan 12 kvöldi, það var bara komið mörg nokkur þúsund manns bara búin að vera að horfa síðan og bara alveg til 4-5 var fólk á síðunni nóttina sko og svo sagði í gær varum allan daginn bara með getur smá mikið af fólkinni og þegar að 24 tíman voru liðni þá voru komið 12.500 manns búin að fara inn á hana já það er ekkert smá það er ágætis byrjun og þarna Heldur að sé eins og að fólk á nætuna skoða þetta, heldur að fólk með raunverulegt svona dyraklámsblæti sé að skoða þetta? Ég veit það ekki. Þetta vel verið. Það sé eitthvað sem að færa eitthvað útrið að sjá til dæmis hurðina á pipakökuhúsinu og ebon í hurðina. Hún sé kannski svona eitthvað að kveiki fólki. Það getur vel verið. Við erum búin að leita þess að svona fundu lista af svona kategóriðum yfir klám og það er alltaf ekki... Hurðir ekki í svona skilgrinn sem klámkategorí, þannig að þetta kannski eitthvað nýtt. Já, nákvæmlega, þannig að þarna, þið eru komnum, já, búin að, það er ekki svo klámið sé ekki nóg úbreytt, þannig að þú eru búin að finna um nýja tegunda klámi. Já. Ég hafði einhver áhyggjur að þetta bara svona springi höndunum á okkur og verði bara einhver hreyfing af veiku fólki sem að færa eitthvað út af því að sjá hurðir. Shit. Ég vona ekki. Það geti alltaf gerst. Já, já. Það er líka með allskis, þeir eru með allskis bara þjóðurni, það er asísk hurðarna líka og tvíburar. Ok, hvað er hægt að fara með þetta lengri? Þetta er auðvitað svona, þetta er fyndi brandari og það er þetta setjum fullt á hurðum, en... Jú. En er hægt að láta þetta vaksa meira? Hérna, er komin að hugmyndir eins og svona compare hotness fyrir hurðir. Og fólk geti næsta verkefni. Fólk geti sett inn eigin hurði þá. Já, kannski. Já, ok, það þetta mjög skemmtileg hugmynd. Bara sjá þér, þessa hurði var einhverju ekki neitt, ég henni að meina ríkalega flotta þarna. Sett hann saman sjálfur, alveg, þetta ekki í húsum með hann. En já, þarna, það gaman að þessu, ég ætla að fylgjast með þessu, Bjarki. Svo er næsta skref bara að búa til hurðaklam.is og hellinga dýraklami þar. Nákvæmlega
villum þeim sem svo aldrei leita. Ja, fann þessa síðan, maður, hurða klá með eitthvað. Þannig að þetta frábært, bara eitthvað hurðið. Já, já, já. Svo bara fullt af dýrum, já, já. Dýr og fólk. En þannig að... En ja, hörðu, það gaman að fá söguna bak við þetta verki. Þetta þetta gaman að þetta líka gaman sé samvinnuverkin ykkar vinanna sko. Þetta gæti svona fært ykkur svona þéttar raðirnar. Ég til að nefna þeirra, Hjalti og Vignir. Já. Og kredit fyrir þetta. Hjalti og Vignir. Þið eru frumkvöðlar og þú þetta berki líka í framleiðslu á dýraklámi og Já. Og þetta verður eflaust ennþá vinsælt núna þegar fólk búið að heyra þessu þarna á Excelu. Þannig að búðu undir sprengjum. Yes. Dyraklam.is, þannig að það er ekki að kæla fyrir spjallin. Já, takk sem leiðis.